¿Te preguntaste alguna vez cuál es la función de un deportólogo, una deportóloga en el proceso de un deportista de resistencia que está buscando mejorar, que está buscando crecer? ¿Te preguntaste alguna vez por qué la función o cuál es la función del apto médico que te pide la organización? Sí, obviamente chequear de que estás en condiciones, pero ¿cuál es tu responsabilidad como atleta? ¿Qué es lo que tenés que saber más allá de presentar ese certificado? Suplementación, ¿tuviste alguna vez dudas sobre cómo suplementarte, qué tomar, qué no tomar, cuándo es el momento? Bueno, todas estas preguntas que tienen que ver con cuestiones variadas, pero vinculadas al deporte y a la salud, las vamos a responder hoy en este episodio de podcast en donde vamos a tener una entrevista. Episodio número 104 de Aprender a Entrenar. Te doy la bienvenida. Mi nombre es Martín Camarano. Hoy voy a ser tu anfitrión y tengo un invitado al lado que ahora voy a presentar. Hoy vamos a hablar de deportología, de deporte y salud, de los cuidados que vos tenés que tener. Se va a presentar él, así que ahora le voy a pasar el micrófono directamente para que de nombre, apellido, a qué se dedica, qué es lo que hace. Es un amigo de hace muchos años. Es quien trabaja con varios atletas dentro de lo que es nuestro coaching o mi coaching, tanto en lo que tiene que ver con el alto rendimiento como deportistas amateurs. Así que, Leito, bienvenido, te paso el micrófono, presentate, nombre, apellido, a qué te dedicas, todo tuyo. Hola Martín. Soy Leonardo Jail, soy médico cardiólogo y deportólogo, triatleta amateur demasiado, muy recreativo, poco competitivo, que hago esto hace un montón y siempre lo hice con el objetivo de poder trabajar con deportistas. Cuando yo decidí estudiar medicina, siempre dije que quería ser médico de los deportistas. Muy bien, Leo, bueno, bienvenido. Te dije, más que nada para que te vayas soltando y presentate vos. Leo, como contaba recién, trabaja con atletas amateurs. También tenemos atletas de alto rendimiento. También tiene sus atletas, he visto en alguna que otra publicación que algún boxeador, algún futbolista, bueno, pasa de todo, básicamente. Sí, básicamente desde la cardiología llegan un montón y también ahora con el deporte. Sí, vienen de todo tipo de deportistas. Bien, y dentro de su humilde amateurismo, como dijo él, Leo, fuiste nadador, nadaste en el equipo de entrenamiento donde yo hoy trabajo ya hace más de 10 años, que es 3 de Team, antiguamente Punta Ballena, hoy natación 3 de Team o equipo de triatlón también de 3 de Team, porque hay corredores, hay triatletas, hay nadadores de aguas abiertas en Buenos Aires e incluso por fuera también. Y bueno, tenés toda la experiencia como deportista infanto-juvenil y después hiciste tu carrera como deportista amateur, pero deportista en edad adulta, ¿verdad? Sí, he corrido algunas cuantas carreras pedestres. No corrí maratón, pero media maratón debo tener unas entre 15 y 20. He corrido Ironman de media distancia, tengo 5 medio Ironman. Y de ahí para abajo, todas las competencias, ya sea en duatlón, triatlón y running, y alguna que otra de natación en pileta. Bien, yo creo que como entrenador no es necesario que uno haya pasado por la práctica deportiva. Por ejemplo, podría ser, no sé, siempre se me ocurre el caso de Bielsa, que no fue el mejor futbolista, pero es un gran entrenador. Y pienso que en la natación no es necesario que haya sido un gran nadador, pero como yo desde en mi juventud fui nadador, a veces siento que hay cosas que las saco del hecho de haber estado. Porque la técnica, bien, se estudia, se evalúa, pero el conocer las sensaciones que tiene el atleta, lo que pasa por adentro de la cabeza del atleta cuando está nadando una prueba, o las sensaciones de un 70.3, que ahora podemos hablar de atleta a atleta, que sabes que cuando uno busca intensidad en un 70.3, por ejemplo, hay un barullo mental que a veces cuando querés resumir tu carrera, lo único que te acordás son fragmentos muy chiquitos, porque el resto del tiempo estabas ahí concentrado. Si bien vamos a hablar de temas muy puntuales, que yo tengo ahí un par de preguntitas para hacerte, contame un poco sobre tus sensaciones como deportista. A ver, running, triatlón, ¿cuál es tu mirada de tu práctica deportiva? Si lo haces por salud, porque te gusta, cuáles son tus ambiciones a través del deporte. Contame un poco de tu rol como deportista, que después obviamente se va a ver vinculado en la parte de la salud. Como deportista siempre fue algo muy recreativo. Obviamente entiendo, y como médico tengo que entender, que es una parte fundamental de la salud. O sea, yo entiendo que necesito esto para mejorar y mantener mi salud,
pero lo disfruto. Y la competencia lo tomo como parte de un disfrute, ¿sí? No como un examen que voy a rendir, sino como, mirá, voy a disfrutar con otros de lo que me gusta hacer, voy a poder tener como un premio por concluir este periodo que lleva, hayas entrenado más o menos, preparar esa competencia. Entonces lo tomo como algo para disfrutar. Yo la paso bien y la paso mejor si hay varios deportes. Por ejemplo, me gusta más el tria que el dúa y que el running, porque al ir variando, a ir cambiando la cabeza de deporte a otro, de tener que conectar, de tener que pensar en la transición, dejó de estresarme para hacerme disfrutar. Lo tomo muy relajado, me gusta mucho hacerlo. Obviamente, la primera vez que corrí un medio tenía mucho miedo, no sabía cómo iba a ser. La primera vez que corrí un 21 no sabía cómo iba a ser. Y ahora lo disfruto, voy a pasarla bien y no me va menos bien o no tan mal como la otra manera por tomarlo relajado. No, al contrario, sale igual o mejor. Bien. Esto de disfrutar el deporte es fundamental, ¿no? Incluso cuando uno se está exigiendo, creo que incluso el deportista de alto rendimiento, cuando llega el momento que no disfruta, tiene que por ahí cerrar esa puerta. Sos cardiólogo, principalmente arrancaste tu carrera desde la cardiología y después te fuiste metiendo en el área de la deportología. Yo, bueno, como te decía, hice una serie de preguntas y la primera que te quiero hacer, o pensé una serie de preguntas, es ¿cuál es el rol de un médico deportólogo en un proceso de entrenamiento de un deportista, ¿no? Porque a veces, sí, tenemos la idea de el deportólogo es el médico que acompaña al atleta, pero ¿qué rol cumple? ¿Qué áreas toca? ¿Cómo puede potenciar un triatleta, un corredor de running, de montaña, un ciclista, su rendimiento a través del acompañamiento de un deportólogo? Bien, en principio, como decís vos, es un acompañamiento y no solo resolver intercurrencias, que es lo que estamos acostumbrados a ver en un partido de fútbol, que también lo hace un médico deportólogo, pero ahí ya nos valemos de un subespecialista, alguien que se dedique más a fractura de tobillo, alguien que se dedique más a desgarros del recto anterior en corredores de trail, no sé. Vamos más hacia la especialización, pero el deportólogo en sí, como decís vos, hace un acompañamiento integral desde la preparación, desde la competencia, desde el post-competencia, en los viajes. ¿Qué vacuna se tiene que poner ese deportista de acuerdo al país a donde va a ir? ¿Qué recaudos tienen que tomar en cuanto a la alimentación en la región esa que va a estar? ¿O qué cosas tiene que saber que no tiene que aceptar? Y hablamos desde la salud, pero también puede ser por el doping. Mirá, tenés que fijarte tal etiqueta porque si no está clara puede tener tal sustancia que después va a dar positivo. Caso más famoso, el Diego. El doctor Lentini cuando consiguió la disminución de la pena, vamos a decir, del castigo por el doping, fue al demostrar que un suplemento que habían consumido sin su autorización, pero reemplazado por otro en otro país, traía sustancias derivadas de la efedrina que eran ilegales. Y demostrando que eso estaba en ese suplemento, bueno, fue que se dio una pena transitoria y no permanente. Bueno, en todas esas cosas tenemos que estar presentes y también en lo más médico o lo que estamos más acostumbrados a ver como médico, como el chequeo previo de salud y cómo va evolucionando el cuerpo de ese deportista a lo largo del tiempo. Va cambiando su frecuencia, no va cambiando, tiene que recibir otro tipo de nutrición, necesita un apoyo extra por consumo o porque intercurrió con algo, desde lo infectocontagioso hasta lo nutricional, pasando en el medio por todo, requiere un acompañamiento estricto, insisto, antes, durante y después, haciendo ajustes en los cambios del recorrido. Y si viene un deportista que no tuvo experiencia con un deportólogo previamente y dice, bueno, Leo, quiero hacer una consulta. O cuando yo, por ejemplo, hablo con algún deportista que entrena conmigo, le digo, bueno, anda a verlo a Leo, hace la consulta. ¿Por dónde se encara ese proceso? ¿Qué es los primeros pasos, por ejemplo? Primero, la evaluación básica. ¿Cómo llegó hasta acá? ¿Qué remedios toma? ¿Qué remedios tomó alguna vez? ¿Es alérgico? ¿No es alérgico? ¿Los antecedentes de la familia? O sea, ¿dónde estamos parados? De acá en más, hacia adelante y partiendo de que no haya que solucionar nada de salud con esa persona y buscando el rendimiento, tenemos que plantearnos, ¿estamos haciendo todo lo posible? ¿Qué cosas no estamos haciendo? ¿Qué cosas se pueden mejorar para ahí ver en dónde nos metemos? Pero siempre partiendo de lo grande a lo chico, como una pirámide de mentira donde, mira, lo básico está, no, bueno, no podemos pensar en
che, quiero bajar 3 segundos el récord sudamericano. ¿Y cuánto entrenas? No, 2 veces por semana cuando puedo. Está bárbaro que lo hagas, pero tenemos que plantear otro objetivo. Planteemos, quiero lograr correr 3, no quiero lograr batir el récord. Bueno, acá lo mismo. En lo puntilloso del detalle que vamos a buscar es lo mismo. Primero lo grande. ¿Dónde está parado? ¿Cómo come? ¿Descansa? ¿No descansa? Y ahí vamos entrando. ¿Sí? Bien. Y le pedís algún tipo de análisis clínico, etcétera. Sí, los análisis del laboratorio, vamos a decir, la rutina básica de persona que hace deporte y casi que cualquiera, si está anémico o no está anémico, tiene una buena función renal, hay adecuado nivel de sodio, potasio, cloro, calcio, fósforo, magnesio. El paciente tiene diabetes, por ejemplo, puede ser diabético y no lo sabe, bueno, puede hacer deporte igual, pero tiene que saberlo. Un chequeo básico de salud para ver dónde estamos parados, exámenes cardiovasculares, porque básicamente nos centramos en la prevención de la muerte súbita. Seguro que algo de eso me vas a preguntar más adelante. Y ahí arrancamos. Bien, fuiste como adelantándote a las preguntas pensadas, pero justamente la segunda, miro para abajo porque lo tengo anotado, no me quiero confundir, pero la segunda pregunta o el segundo disparador es el tema de los chequeos médicos, porque sabemos que tenemos que presentar un apto médico ante una carrera, pero como atleta, yo como persona, ¿sí? Si tengo el papelito, me lo dieron, lo presento, ni lo leí a veces o no le doy ni pelota a lo que me dijo el médico. ¿Qué tengo que saber ante el chequeo médico? ¿Cuáles son por ahí las alertas que tengo que tener en cuenta? La lectura, la interpretación y la importancia del chequeo médico desde no lo que me pidió la organización de la carrera, sino para mí como persona. Bien. Como dije antes, mirá, justo, ese chequeo médico tiene como finalidad tratar de prevenir la muerte súbita del deportista. Entonces, obviamente hay cosas que no vamos a poder explicar, que no sabemos por qué suceden y que no podríamos haber evitado o descubierto antes, pero en los otros casos donde había cosas para hacer o cosas para prevenir o cosas para evitar, no lo puedo dejar por alto. Entonces, hablando de esta tormenta perfecta que puede suceder, si se da cierto latido anticipado, o sea, una arritmia que tuvo ese deportista en cierto momento de su latido cardíaco, con cierto nivel de potasio, por tal nivel de hidratación, con tanta temperatura, y bueno, tuvo una arritmia ese día que no hubiese tenido ningún otro día de su vida. Claro. Y bueno, no tengo nada para hacer. Ahora, si ese deportista tenía un músculo cardíaco así grueso, porque tiene una miocardiopatía hipertrófica, que es una condición genética, que él nació con eso y que probablemente alguno en su familia también tenga y más arriba en el árbol genealógico también tengan, y nos hubiésemos dado cuenta antes, y hay ciertos niveles de esfuerzo que esa persona no puede hacer, o incluso dentro de los pacientes que tienen esa enfermedad, hay distintos genes involucrados donde no todos tienen la misma gravedad, o sea, no todos van a desarrollar esa arritmia tan mala que puede matar a la persona con la misma prevalencia. Hay mutaciones que son más benignas, vamos a decir, o sea, uno cada 1000 tiene una taquicardia ventricular o una muerte súbita, y hay otras donde el 5% por cada año tiene un evento. Entonces, según el tipo de mutación que tiene, pero para eso le tenés que encontrar primero que tiene el músculo hipertrofiado, que eso es la parte fácil. Una vez que vas profundizando y ves que tiene esa mutación, según qué mutación tiene, hay distintas estrategias. Desde podés seguir haciendo tu vida normal hasta te vamos a poner un desfibrilador aunque todavía nunca te haya pasado nada. Bueno, esa es la principal función del apto físico deportivo. Pesquisar causantes de muerte súbita. Por eso es que básicamente vamos a lo cardiológico. Tiene un electro normal que parece que el tipo va a tener una arritmia que le puede hacer perder el conocimiento, la conciencia, y más en gravedad, hacerle perder la vida, sí o no, básicamente eso. En otros ámbitos sí vamos más a, che, necesito que la gente tenga un control de salud. Entonces, el chico que va a la escuela, no solo vemos eso, pero ¿tiene caries o no tiene caries? ¿Tiene una agudeza visual de 2 y no puede andar sin ir al oculista? ¿O que vaya tranquilo porque más o menos ve bien? O sea, son cosas que tiene que hacer, pero por lo menos las cosas graves las vas a ver en cuanto a global, no solo muerte súbita. Pero en el deportista es prevenir la muerte súbita. Bien, y tema de electro de fuerza, que obviamente es parte de testear tu corazón en actividad, está el hecho de que se hace protocolarmente generalmente hasta un porcentaje de la intensidad, ¿no? ¿Eso es beneficioso?
eso es hasta determinado nivel de atleta y después hay que buscar un electro que sea el fallo de la capacidad. Después me pasa de que yo he hecho electros de fuerza en bicicleta y corriendo y los resultados para mí han sido mucho mejores corriendo, más allá de ser una persona que pedalea y corre, pero mi exigencia cardiovascular es o sea, muchísimo más alta corriendo que en la bici. Entonces, ¿es lo mismo? ¿No es lo mismo? ¿Ahí por ahí alguna recomendación, alguna reflexión sobre eso? En cuanto a lo que nombrás como rendimiento, bueno, ahí sí, sabemos, entendemos que el desempeño cardiovascular y fisiológico en el ciclismo no es lo mismo que en el running, y eso casi que independiente de la persona que se subió a la bicicleta o a la cinta a hacer la prueba. Más allá de eso, y partiendo de que generalmente logramos un esfuerzo medido mayor en el running por mayor cantidad de grupos musculares intervinientes, por ser más fisiológica la forma de correr en la cinta que la bicicleta de ergometría. Más allá de todo eso, nosotros tenemos que lograr en un paciente que presumiblemente está sano, hacer una prueba al máximo, como decía vos, al Claro. fallo. El tipo tiene que dar su máximo esfuerzo y no deberíamos cortar esa prueba hasta que no veamos algo malo que me obliga a cortar la prueba o hasta que la persona quiera bajarse porque no da más. Si yo lo bajo porque me parece que ya está, porque cumplió cierto porcentaje de la frecuencia cardíaca calculada con una cuenta que se sigue usando para eso, pero que no sirve para nada porque Martín no va a tener la misma frecuencia cardíaca máxima que cualquier otro tipo de esa edad, pero para el estudio usamos la misma, 220 menos la edad. Bueno, si yo lo bajo porque llegó a ese porcentaje de la frecuencia y después corriendo colectivo hace el doble de esfuerzo, no evalúe nada. Claro. Entonces, por más de que la ergometría es una foto de hoy y yo muy a futuro no sé qué va a pasar, ni siquiera hoy sé si está enfermo o no porque no logré el esfuerzo que yo quiero. Entonces yo tengo que hacer una prueba máxima. Máxima es hasta el agotamiento muscular. No importa a qué frecuencia cardíaca está yendo, tiene que llegar hasta que no pueda más. ¿Usamos protocolos más acotados? Sí, en pacientes que no están sanos. Si yo tengo un paciente que ingresó al hospital por algún tema relacionado con patología coronaria o por dolor de pecho, y tengo que saber si se puede ir a su casa a hacer actividades de la vida diaria, y le tengo que hacer una prueba máxima para ver si esa persona puede tener relaciones sexuales, por ejemplo, porque eso es un esfuerzo físico. Bueno, vamos a ver que no le pase nada cuando hace ese esfuerzo. Che, ¿puede barrer o no? Y bueno, a ver, ¿qué pasa cuando pasa los 3 METs de esfuerzo en la ergometría? ¿Le pasa algo? Bueno, ahí usamos una prueba máxima, pero porque el tipo no está sano. Si está sano, lo tiene que dar todo, porque no sé qué puede pasar el día que compita. No. ¿Sabe qué? Usted tiene tal problema, no puede hacer deporte de competencia. Ah, pero si juega recreativo con sus amigos al fútbol, vaya tranquilo. Anda a decirle que corra despacito la pelota porque no, estoy enfermo, la dejo pasar. No, todos vamos al máximo, es normal eso. Así que tiene que estar al máximo. Bien, entiendo que muchas veces cuestión clínica, tiempo, espacio, hace que muchas veces el examen sea controlado. Por eso siempre le digo a los atletas, búsquense algún lugar en donde te puedan hacer un protocolo lo más parecido posible a la práctica deportiva que vos estás haciendo y con un médico deportólogo o un cardiólogo o un especialista que te sepa llevar hasta ahí. ¿Sabes qué? Sale un tema muy lindo de eso que vos me decís. Tenía otras preguntas para hacerte, pero me parece que la voy a desviar un toque para ahí. Si no llegamos, en todo caso, llegará para otro episodio. Eh, lo tengo medio estudiado, hemos hecho estudios con algunos atletas, pero me pasa que a veces el atleta se asusta o viene con la alarma encendida de, no, lo que pasa es que mi pulso es muy alto. Entonces, sí, es verdad, hay atletas en donde por ahí su máxima con 45 años, sí, con 45 años está en 205 y su mínima en entrenamiento está en 175. Entonces el atleta te dice, yo no sé si es saludable o no, mi problema es que mi pulso es muy alto. Entonces, un poco explicarle que la media estadística es estadística, simplemente, y que si uno logra interpretar esas zonas, ya sea a través de un estudio de laboratorio o un estudio de campo, eso pasa a ser nada, una herramienta completamente normal y simplemente sabiendo cuáles son tus umbrales, alcanza. Pero bueno, esa es mi interpretación como entrenador. Ahora, vos como deportólogo, ¿qué tranquilidad o qué le decís a un atleta que tiene este pulso en donde está
altísimamente por encima de la media estadística para su edad. Bueno, lo vamos a hacer un poco más complejo o más medido. Sí. A ver, como decías vos, esas zonas, y ya estuvimos hablando, son en base a cálculos de esa cuenta, es tan fácil como una resta. No importa quién está enfrente, 220 me lo da, ese es el 100%, anda haciendo porcentaje. Y no, en realidad, incluso cuando hacemos la ergometría o cualquier estudio que hagamos, estamos calculando y tratando de estimar el esfuerzo en cuanto a lo cardiovascular y respiratorio de esa persona con cálculos. Y si queremos saber qué está pasando con el metabolismo de ese deportista, de esa persona que está haciendo un esfuerzo, tenemos que hacer, por ejemplo, una ergoespirometría o este estudio de consumo de oxígeno. La ergometría con la máscara, en cinta, en pileta, en ciclismo, depende del deporte que haga esa persona. Pero yo tengo que ver en qué momento está consumiendo grasas con un muy alto nivel de oxígeno y le sobra, en qué momento está consumiendo hidratos de carbono, pero de una manera rápida donde se me va a agotar, en qué momento consume los hidratos, pero de una forma lenta y podría estar mucho tiempo, en qué momento está dándolo todo y gastando las últimas reservas acumuladas en su músculo. Bueno, eso se mide. Los cálculos, y son cálculos, pueden fallar mucho y van a variar de persona a persona. Entonces, para hacerlo fácil, ahora volvemos a lo fácil. Obviamente, si yo hoy corro a 5 el kilómetro, a 170 por minuto, y dentro de un año, después de haber entrenado, lo corro a 160 y yo mismo me puedo comparar y decir, che, estamos mejor, mirá, claro, con menos vueltas de motor tengo el mismo rendimiento. Pero yo no me puedo comparar con otro. Claro. ¿Sí? Porque capaz que, y sí sirve ahí volver a las bases de la sensación o la percepción del esfuerzo. Che, podés charlar mientras va. Bárbaro, no hice nada de esfuerzo, no me duele nada, estoy muy relajado. Listo, ese tipo está haciendo un ejercicio muy aeróbico y no llegó ni a la zona 3. Ahora, si está hablando entrecortado, aunque parezca que está a 140 y para mí 140 no es ni una entrada en calor, el tipo está en la zona de consumo de VO2. Claro, claro. Bueno, y te lo va a decir, mirá, che, yo así a esta velocidad, a este ritmo, a este esfuerzo, te aguanto 10 minutos. Bueno, esa percepción del esfuerzo se acerca más que la medición de la frecuencia, que es muy útil, como dato aislado para saber qué está pasando con el nivel de esfuerzo del paciente. Claro, pero si yo me encuentro con un atleta con testeado, ¿no? Y después de un año y medio entrenando, caso puntual que hemos tenido, que he tenido, una atleta corriendo con un umbral que nosotros habíamos ya detectado de 188 pulsos de frecuencia cardíaca, su umbral anaeróbico. Va a hacerse un testeo de laboratorio en VO2, 187 de ramos por uno. O sea que el de campo y el de laboratorio dieron igual. ¿Sí? Y corre aeróbico, su Fat Max, su zona de baja intensidad está en 176. Esa persona corriendo si es 188 es umbral, corriendo en 185, es un pulso alto. ¿Es peligroso para su salud? No, para nada. O sea, no hay un límite máximo de frecuencia cardíaca. Hay valores donde no se ven porque en la práctica vos no podés ver y tiene que ver con básicamente la contracción cardíaca donde, vamos a explicar rápido, exagerando, el corazón tarda 3 segundos, exagerando, 3 segundos en relajarse y 1 en empujar. ¿Sí? 1 en realizar la contracción. Si yo estoy acortando el tiempo entre latido y latido, lo que le quito es tiempo de relajación. Entonces, es lo que pasa con las arritmias. Si el corazón se estaba relajando y yo lo hice contraerse porque vino el estímulo eléctrico para que tenga una contracción, le quité tiempo de llenado. Y ese corazón, en vez de empujar, otra vez exagerando, 1 litro de sangre, empujó medio vaso de sangre. Claro. Entonces, fue más rápido, pero terminó echando poco líquido. No sirve. Cuando yo hago ejercicio, todo está optimizado y el corazón no solo va más rápido, sino que se relaja mejor y empuja mejor. Y cuanto más se relaje, con más fuerza empuja, pero todo tiene un límite. Entonces, como todo elástico, si yo lo estiro, empuja mejor, pero si lo venzo, ya no sirve. Como todo, mientras más rápido vaya, más litros va a sacar porque tira más baldazos, pero llega un límite, porque si yo estoy tan cansado que mis brazos hacen cualquier cosa, no tiro más. Es como cuando cambias la técnica. Claro. Che, me apuré tanto que la técnica fue cualquier cosa. Terminaste yendo más lento, no importa en qué deporte hablemos. Bueno, con el corazón pasa lo mismo, pero no es un número fijo, sino que depende de cómo se desempeña, pero no hay un límite.
Tu máxima puede ser 220, la mía puede ser 205 y la de él puede ser 170. Eso es variable. Bien, porque es una incertidumbre que tienen los atletas. Yo la verdad que lo creía de esa manera. Creo que en algún momento te lo había preguntado. Es más, la semana pasada tuvimos un ida y vuelta sobre una atleta que está preparando un maratón y está corriendo un volumen cercano a los 100 kilómetros, amateur, casi 50 años, y sus pulsos están cerca de lo que para un sedentario sería casi una bradicardia. Y sin embargo, los parámetros de salud están todos bien. El examen cardiológico le da muy bien. Entonces, claro, vos decís, el pulso máximo de otra persona, con suerte llega a 150 y en reposo está en 30. Entonces vos decís, no, esto no es saludable, pero bueno, si todo el patrón de estudio da bien, entendemos que está bien. Leo, te quiero hacer una pregunta bastante fuera de lo que tiene que ver con el deporte en sí. Esto porque por ahí, no sé, tenemos familia, para tenerlo en cuenta, mis viejos o para cualquier persona. ¿Existe tal cosa como el cuidado del corazón? ¿Sí? O sea, cuidado del corazón desde sus funciones, ¿no? Me refiero. ¿Y cuáles serían por ahí los tres consejos que le darías a una persona atleta o sedentario o un atleta amateur? Que básicamente cualquier atleta amateur que labure en una oficina es un sedentario activo, te guste o no, por la cantidad de horas que pasa en esa situación de sedentarismo, que tratamos de hacer todo un seguimiento ergonómico para que el atleta sea un sedentario activo lo más saludable posible y que después, cuando vaya a entrenar, le rinda. Pero, ¿existe tal cosa como el cuidado del corazón? Sí, como toda máquina, necesita cierto cuidado para que siga funcionando. Y eso es así. Básicamente, tratamos de explicar recién, es un fuelle que aumenta una cavidad como si fuera un acordeón donde se agranda y se achica todo el tiempo. La tenemos que tener lubricada, lo suficientemente llena para que siga abriendo y cerrando sin quejarse y sin romperse. ¿Qué tenemos que hacer? Regarla bien. Hay que llenarla de líquido y de un líquido adecuado, de un líquido que no la oxide. Tenemos que tomar agua. Ah, Entonces, bien. agua fundamental. Podés hidratarte con otra cosa en algún momento especial porque necesitas, podés tomar otro tipo de bebida porque te gusta el sabor, porque está bien, pero tengo que tomar agua, tengo Claro. que tomar un montón de agua. Otro, hay que hacerla funcionar. Cualquier sistema físico en este mundo que tenga movilidad, que vos no muevas, queda fijo con el paso del tiempo. Eh, es una bisagra, la tengo que seguir moviendo, entonces hay que hacerlo trabajar. Tengo que hacer ejercicio. Se autolubrica. Exactamente. Entonces, no puedo dejarlo quieto. Está siempre en reposo, anda, bárbaro, yo no lo esfuerzo. Y el día, como decíamos hoy, el día que quieras correr el colectivo, ahí te vas a dar cuenta que no servía para nada más que para estar quieto, porque nunca lo hiciste trabajar. Entonces, es una teoría un poco errada de si no uso algo se pierde, pero más o menos se desacostumbra a rendir. Y con rendir no me refiero a ganar premios, sino a estar en funcionamiento. Cada tanto tengo que poner el auto en marcha. No puede Claro. estar parado 50 años. No va a aprenderse. Bueno, acá pasa lo mismo. Y con respecto a moverse, también me refiero a hacer fuerza. Necesito intensidades en cuanto al impacto, a la fuerza y al desarrollo en esos movimientos. Entonces, ¿tengo que salir a caminar? Sí, fantástico. Pero tenés que meter la intensidad. A veces te tenés que ahogar un poco, correr, caminar rápido, hacer fuerza, ya sea fuerza con desarrollo de movimiento o fuerza isométrica, presiones, sugestiones, ¿sí? Pero tengo que hacer fuerza, tengo que meterle intensidad a ese movimiento que hago. Y obviamente darle nutrientes. Entonces, ya dijimos que había que mojarlo, que había que moverlo, pero también hay que darle alimento. Y esos alimentos tienen que ser de lo más variado posible. Yo, de lo posible, salvo que haya alguna restricción por algún tema médico como Hipertensión. alguna alergia, alguna intolerancia, algo donde, che, si me dan vasos de vidrio, yo me muero, hago una reacción. Bueno, en ese caso no le vas a dar eso, pero después tiene que haber de todo. Claro. No deberíamos prohibir nada normal, natural, que podamos obtener de la naturaleza, más allá de que lo cocinemos, lo Ujú. preparemos, Sí. etcétera, pero Procesado. cosas que existan. Entonces, no, pero yo como madera porque me dijeron, no, mirá, la madera barnizada no es un alimento, ¿no? Pero frutas, verduras, carne, pescado, huevo, leche, todo tipo de alimentos. Entonces, variedad, agua, movimiento con fuerza. Bien, clarísimo, creo que clarísimo. Era una pregunta que está buena para tomar conciencia más que nada, ¿no? Porque básicamente es lo que nos va a permitir
sostener la práctica deportiva a lo largo de nuestra vida. Vamos a ir cerrando el episodio ahora, pero sabes que me quedan temas que fueron surgiendo de la charla esta, como por ejemplo, para un próximo episodio, suplementación deportiva, que era algo que yo había pensado para tocar ahí un toque hoy. Pero también se me viene la idea del hecho de, yo tengo muchos atletas entrenando más 60 con un nivel de rendimiento altísimo. O sea, personas preparando 2 3 ultras, 60, 70K de montaña, que son carreras de 10, 12, 16 horas, 3 al año, con 60. O maratones y corriendo 3 maratones en el año. Entonces, estaría bueno hablar del deporte en la edad avanzada, en la adultez mayor, porque para un sedentario 60 ya es casi tercera edad. Pero bueno, vamos a relajar un poco con un vaso de agua y hacemos el cierre de este episodio. Bueno, Leo, gracias por el acompañamiento. ¿Cómo te sentiste? Ah, muy bien. Quiero volver ahora. Bien, tenemos temas lindos para tocar. Creo que suplementación, deporte más 60, también deporte más 30-35, que hay un libro muy lindo que yo leí hace un tiempo atrás que lo recomiendo, que es el de deportes de resistencia después de los 50. En realidad habla mucho de este salto de cuando yo soy re competitivo y tengo el mindset de quiero ganar. Después lo puedes seguir teniendo post 50, pero por ahí el alto rendimiento se termina muchas veces ahí a los 30 y 40, o a los 50 también y cambiar el mindset. Así que ahí tenemos temas. ¿Alguna reflexión, algo que quieras compartir como para cerrar este episodio? Ojo que alto rendimiento es relativo. ¿Eh? Yo digo siempre que a mí me gusta trabajar el alto rendimiento del amateur. Es decir, llevar a un amateur a su máximo rendimiento, entendiendo sus necesidades, sus tiempos. O sea, mi propuesta de programa de entrenamiento, y me diste el pie como para contarlo, pero creo que la gente ya lo sabe, es atletas que tengan ganas de crecer y mejorar y de competir. No trabajo por una cuestión de que simplemente no es lo que más me motive a mí como entrenador, con gente que haga deporte y salud, que me parece re válido, pero a mí me gusta más el perfil competitivo. Entonces yo lo que quiero es agarrar a un atleta con todas las complicaciones que tenemos en nuestra vida y llevarlo sin romper esa estructura a su máximo potencial. Entonces, para mí ese es el alto rendimiento que busco en un atleta, ¿no? O sea alto rendimiento o rendimiento alto. Bueno, a eso voy. Eso es alto rendimiento. O sea, alto nivel de esfuerzo y de carga, o sea, carga e intensidad alta, eso es alto rendimiento. Entonces, todos podemos ser deportistas de alto rendimiento que no nos parezca y nos tienen que tratar como tal. En cuanto a la prevención, en cuanto a la planificación, en todo ámbito. Así que esa es la reflexión de que todos podemos ser un atleta de alto rendimiento y no nos estamos dando cuenta. Tenemos que hacer todo como si lo fuéramos dentro de lo posible, ¿no? Sí, yo siempre digo que el atleta muchas veces no sabe porque no lo hizo o porque no tuvo la guía o porque necesita alguien que le brinde la confianza, no sabe el potencial que tiene y que no está aprovechando. Y cuando hay muchos atletas que son autodidactas, que me parece bien porque no siempre se siente uno cómodo entrando con otra persona, pero si un autodidacta encuentra un rendimiento muy alto, o por más que tenga un entrenador haciendo cualquier verdura dentro de lo que no le pide el entrenador, tiene un nivel muy alto, si esa persona está en un nivel altísimo, pseudo alto rendimiento, es porque tiene un potencial atrás que podría exprimirle un entrenador y que no lo está sacando adelante. Leo, gracias. Nos vamos a volver a encontrar. Si te gustó el espacio, de mi parte, invitadísimo todas las veces que quieras. Bueno, listo, vamos a venir. Lo que le estás dando a esa persona es orden. Le faltaba Claro, el orden. claro, claro. Sí, orden seguridad y confianza, ¿no? El coaching va mucho por ese lado. Bueno, hasta acá con este episodio número 104. Gracias a Leo. En las notas del episodio voy a dejar su cuenta de Instagram, que es arroba, Doctor Leonardo Jaime. bien, fácil, Hail, Hail, pero lo dejo en la descripción del episodio. Voy a dejar la cuenta para que lo puedan seguir. Me pueden escribir también por Instagram, Leo siempre contesta. Y incluso ahí pueden buscar también para tener alguna entrevista o trabajar con él como deportólogo.
Gracias, nos vamos a encontrar el próximo lunes con un nuevo episodio. Me despido. Chau, chau.